poema llamado Herederos de Sísifo. Este poema igual que algunos otros, son poemas que indagan, hurgan en experiencias urbanas, por todos vividas, y de algún modo intentan reflexionar, al indagar en esa experiencia, amplificarla, ¿no? La significación que ellas puedan tener. Herederos de Sísifo. Entre el suelo y el techo de un ascensor, cada rostro es territorio incierto para la mirada. Las lenguas se anudan, las manos buscan el aire en los bolsillos. En esta pequeña Babilonia no hay un solo hombre, siquiera uno de ellos, que no lleve una pequeña piedra entre sus manos. Las llaves, el reloj, algún espejo. Todo aquí es atentado contra la gravedad. Vaya forma de pagar una terrible condena. Haber nacido desprovisto de alas, a ras de suelo, por tan torpe afición a las alturas. Heirs of Sisyphus. Between the floor and ceiling of an elevator, each face is an uncertain territory for a gaze. Tongues get tied in knots, hands fumble for air in pockets. In this tiny Babylon, there's not a single man, not even one, who doesn't carry a small stone in his hand. The keys, the watch, the occasional mirror, everything here is an attack on gravity. What a way to serve out a terrible sentence. Born wingless at ground level, with a clumsy fascination for the heights. Antes de leer el siguiente poema, quisiera hacer también una pequeña reflexión, haciendo mención a dos reflexiones, una de Eugenio Montejo y otra de Enrique del Monte, sobre algunos aspectos de esta poesía, que un poco también quiero ponerlo en relación con el siguiente poema que voy a leer. Dice Eugenio Montejo en un trabajo, dice: aunque Gutiérrez Plaza afirme en uno de sus versos que las ideas nacen del tacto, es el ojo el que en sus poemas casi siempre asume el privilegio de ordenar las palabras en la página blanca. Es verdad que no resulta fácil deslindar del todo en una obra de arte lo que reconocemos como subjetivo de aquellos que creamos su opuesto. El objetivismo, por lo demás, no niega los elementos subjetivos implicados en una escritura artística, sino que los subordina a sus componentes representativos. Si nos atenemos a la trinidad que conforma el presente volumen, se refiere al libro Pasado en Limpio, en diversos poemas, tales como los que llevan por título Mrs. Garner o 414 Ludlow Avenue, prevalece el ceñido diseño de la realidad más inmediata, mientras que otros, en proporción variable, parecen conectarse en secreto con el tacto del animal nocturno que el autor supo entrever en la obra de Sánchez Pelares. A este último grupo pertenece, por ejemplo, Plegaria, tal vez uno de los poemas más conseguidos, en el cual los datos objetivos no señorean de modo ostensible sobre el tono, ni resultan demasiado notorias las imágenes que provienen de la agudeza o el intelecto. Aquí voy a leer estos dos textos, Ludlow Avenue, 414 Ludlow Avenue, y luego Plegaria. Pero antes a mí quería comentar este texto de Enrique del Monte, otra idea, que es la idea del recado o la huella. Dice: y es que la poesía de Gutiérrez Plaza parece impulsada por un afán de transmitir mensajes que más que funcionar como algo que deba ser descifrado, parecen más bien las huellas, los recados, las señales demoradas de alguien que pasa, señales a su vez que apuntalan historias ínfimas, zonas ocultas de lo cotidiano, que nos remiten a algo que está ausente o algo que sobra o que se queda ahí en los ejercicios del tiempo en los calendarios que amarillean. Ese también es un comentario escrito a propósito de ese poema Ludlow Avenue. Además me parece especialmente pertinente leerlo acá porque varios o todos sabemos qué cosa es Ludlow Avenue.
en la página 21. 414 Ludlow Avenue. En los lavanderos, en esos sótanos oscuros de los viejos condominios del Midwest, allí donde el aire pesa y suda con monotonía, sin siquiera la gracia de lo antiguo, lo duradero. Allí donde los gatos negros se esconden, sin que lo sepan sus dueños. Allí los inquilinos nos hacemos señas, sin mirarnos, nos dejamos anónimos recados. Allí descubrimos nuestras intimidades, nos desnudamos, nos abandonamos, dejamos nuestras ropas a medio lavar, a mitad de camino, colgadas en algún perchero u olvidadas en un impúdico mesón. Así vivimos en este amable manicomio, paseándonos desnudos sin darnos cuenta. 414 Ludlow Avenue. In the laundry rooms, in those dark basements of the old apartment complexes of the Midwest, there, where the heavy air sweats in monotony, without the grace that adorns old things, lasting things. There where the black cats hide, unbeknownst to their owners. We, the tenants, give each other signs there. Without seeing each other, we leave behind anonymous reminders. There we discover our most intimate places. We take our clothes off. We abandon ourselves. We leave our clothes half-washed, halfway down the road, hung on some clothes hanger, or forgotten unceremoniously on a table. That's how we live in this fine nut house. We pass by each other naked, without ever taking notice. Bien, vamos a la primera página del material. Bueno, un muy breve poema del libro Al margen de las hojas, que es un poema que creo que un poco está en este espacio de la fábula, como dice el mismo nombre del poema, ¿no? De la construcción de fábulas, de pequeñas fábulas, ¿no? Un poco se alejan de esa mirada objetiva del dato inmediato, el poema de Ludlow Avenue, que esta es más bien una recreación acudiendo a asociaciones que reposan en el fondo de la memoria, en el inconsciente, que de algún modo surgen y hacen el poema, ¿no? El poema se llama Fábulas. Eran los días en que cazábamos cangrejos, mientras la noche anunciaba la batalla de los enanos. Allí enterrábamos a los vencidos en cajas de fósforos para preservarlos del invierno. Era el tiempo en que el sol desconocía nuestras sombras. Años tan breves como la vida de las luciérnagas, hechos de una luz que aún titila en esos antiguos baúles donde jugábamos a la muerte. Número 2. Fables. Those were the days when we hunted crabs. As night would announce the battles of elves, there we buried the fallen in matchboxes to keep them from the winter. It was an age when the sun rose out of our hands, years as brief as a firefly's life, made from a light that still flickers in those old trunks where we played dead. Sí, este espíritu un poco fabulatorio, de algún modo también en la página 8, está el poema Las Piedras.